United Nations exist to reject this doctrine. We must stand for all, the strong and the weak. Setelah menyampaikan pidato di sidang umum ke-80 PBB di New York pada 23 September 2025, Presiden Prabowo melakukan pertemuan penting dengan tokoh filantropi dunia sekaligus pendiri Gates Foundation, Bill Gates. Pertemuan berlangsung di Landmark Room lantai 29 Hotel Millennium Hilton New York One UN Plaza. Saat tiba di lokasi, keduanya saling berjabat tangan dan berfoto bersama sebelum melanjutkan pertemuan secara tertutup. Dalam pertemuan itu, keduanya tidak hanya membahas peluang kerjasama di berbagai bidang, tetapi juga turut berpartisipasi dalam momen penghargaan. His Excellency Mr. William Henry Gates III, on this auspicious occasion, President of the Republic of Indonesia, General Prabowo Subianto, present the Order of Distinguished Stars, or Bintang Jasa Utama, the highest order in Indonesia. This presentation is a symbol of appreciation for his commitment and extraordinary contribution in advancing human resources and fostering philanthropic collaboration at the global and national levels that have a positive impact on Indonesia. Awarded in New York on September 23, 2025. Usai pertemuan, Presiden Prabowo menyampaikan bahwa diskusi berjalan sangat positif. Ia menuturkan bahwa Bill Gates memberikan perhatian serta bantuan luar biasa, khususnya untuk Indonesia dalam bidang kesehatan, termasuk riset, pencarian benih unggul, obat-obatan, dan vaksin. Sebagai bentuk penghargaan, Presiden Prabowo menganugerahkan Bill Gates dengan Order of Distinguished Stars Bintang Jasa Utama, sebagai pengakuan atas jasa dan dedikasinya yang besar dalam bidang dan kegiatan kemanusiaan serta kontribusinya bagi kesejahteraan dan kejayaan bangsa dan negara. Selain itu, Presiden Prabowo menegaskan bahwa pemerintah Indonesia, melalui kanal Danantara, terus menjalin komunikasi dengan Yayasan Bill Gates untuk mengembangkan proyek-proyek kemanusiaan. Global citizenship, your service to humankind is very extraordinary and very great and respect. It's a great honor for me to join. Thank you. Thank you. We're very committed to our work in Indonesia, and I think a lot of that will help us to help the entire world. So we appreciate your prioritizing health and agriculture, all the key things that will drive prosperity. So I appreciate the strong relationship we have. Oh, good. Good. Thank you. All right. Can you go on? Well done. Yeah. Not for Mr. Gates. Sure. All right, thank you, Your Excellency. Thanks again. Usai bertemu Bill Gates di Hotel Millennium Hilton New York One UN Plaza, Presiden Prabowo Subianto menghadiri Multilateral Meeting on the Middle East yang digelar di ruang konsultasi Dewan Keamanan PBB New York Selasa 23 September. Pertemuan ini berlangsung terbatas atas undangan Presiden Amerika Serikat Donald Trump dan hanya diikuti negara-negara yang dianggap memiliki peran penting dalam mewujudkan perdamaian di Timur Tengah. Selain Indonesia dan Amerika Serikat, hadir pula Emir Qatar Sheikh Tamim Ibn Hamad Al Thani, Raja Yordania Abdullah II, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, Perdana Menteri Pakistan Shahbaz Sharif, Perdana Menteri Mesir Mustafa Madbouli, Wakil Perdana Menteri sekaligus Menteri Luar Negeri Uni Emirat Arab Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, serta Menteri Luar Negeri Arab Saudi Pangeran Faisal bin Farhan Al Saud. Menurut Trump, negara-negara ini dinilai memiliki pengaruh besar dan kontribusi nyata bagi perdamaian kawasan. Dalam sambutannya, Presiden Trump menegaskan bahwa forum ini menjadi momen penting untuk menghentikan konflik di Gaza.
Ia menekankan tekadnya agar perang segera berakhir dan para sandera dapat dibebaskan. Trump juga menyampaikan keyakinannya pada komitmen para pemimpin yang hadir. Emir Qatar, Sheikh Tamim Ibn Hamad Al Thani, menyambut baik inisiatif tersebut dan berterima kasih atas upaya Amerika Serikat dalam mendorong perundingan perdamaian. Menutup pengantarnya, Presiden Trump kembali menekankan pentingnya pertemuan tersebut. Ia bahkan menyebutnya sebagai agenda terpenting sepanjang rangkaian sidang umum PBB tahun ini. Pertemuan tingkat tinggi ini diharapkan dapat menghasilkan langkah konkret untuk menghentikan konflik, membebaskan sandera, serta memulihkan kehidupan damai di Gaza dan kawasan Timur Tengah. Selain itu, para pemimpin juga membahas rencana pembangunan kembali Gaza setelah perdamaian tercapai. Dalam kesempatan itu, Presiden Prabowo menegaskan kesiapan Indonesia untuk mendukung penuh upaya perdamaian. Indonesia, menurut Prabowo, siap mengirimkan pasukan perdamaian demi menstabilkan situasi di Gaza dan membuka jalan bagi pembangunan kembali wilayah tersebut. Everything we can to stop this war and to bring the hostages back. So once again, Mr. President, thank you very much for hosting everyone. Well, and also a great speech you made today. Really, I watched it. A really great speech. Thank you very much. And you too, my friend. Great speech. You did a great job pounding on that table. I said, how would you like to deal with him when you left? It's not easy. You did a great job. Thank you very much. Thank you, everybody. We're going to work very hard on this. This is my most important meeting. I've had important meetings. I don't want to insult anybody that we've met with. We've met with 32 meetings here. But this is the one that's very important to me because we're going to end something that should have probably never started. Thank you very much, everybody. We appreciate it. Thank you. Thank you, Press. Thank you, Press. Thank you, President. Kemudian pada tanggal 24 September 2025, Presiden Prabowo menerima kunjungan Presiden Federasi Sepak Bola Internasional Gianni Infantino di New York, Amerika Serikat. Kedatangan Presiden FIFA, Gianni Infantino disambut langsung oleh Sekretaris Kabinet Teddy Indra Wijaya sebelum keduanya bersama-sama menuju ruang pertemuan. Pertemuan ini menjadi momentum penting untuk membahas perkembangan pesat sepak bola Indonesia sekaligus memperkuat komitmen kerjasama antara Indonesia dan FIFA. Usai pertemuan, Gianni menyampaikan apresiasi atas dukungan penuh Presiden Prabowo Subianto terhadap dunia sepak bola. Presiden FIFA juga menilai bahwa Indonesia telah mencatat lompatan besar dalam pengembangan sepak bola nasional, baik di sektor putra, putri, kelompok usia muda, hingga tim senior. Menurutnya, kemajuan tersebut sangat luar biasa karena sepak bola kini benar-benar menyentuh hati rakyat Indonesia dalam beberapa tahun terakhir. Sebagai bentuk dukungan nyata, Gianni menegaskan bahwa FIFA akan terus memperkuat kerjasama dengan Indonesia, salah satunya melalui keberadaan kantor regional FIFA di Jakarta. Langkah ini disebut sebagai bukti kepercayaan FIFA terhadap Indonesia sebagai mitra strategis. The ball of the final of the Club World Cup. That's a very special venue. Can you close up the name? There is only one in the world. Thank you. With this name. Setelah bertemu Presiden FIFA Gianni Infantino, Presiden Prabowo menyampaikan keterangan pers. Dalam kesempatan itu, ia menyinggung pidatonya di sidang umum ke-80 PBB yang menegaskan sikap Indonesia terhadap Palestina. Berikut pernyataan lengkap Presiden Prabowo. Berpidato di panggung PBB kok untuk pertama kalinya Bapak memaknainya seperti apa Pak? Ya, saya kira ini suatu kehormatan. Saya bisa bicara termasuk dikasih urutan yang terhormat ya. Habis Brazil yang selalu nomor 1, Amerika yang selalu nomor 2, baru kasih kesempatan kepada Indonesia. Saya menghormati Indonesia, menghargai Indonesia. Ya, alhamdulillah saya menggunakan panggung itu untuk menyampaikan sikap kita, sikap Indonesia, terutama mendorong penyelesaian konflik di semua tempat. Tapi yang paling utama bagi kita tentunya kita sangat merasa jeritan penderitaan rakyat Gaza, rakyat. Saya kira itu. Bagaimana tanggapan reaksi dari negara-negara pemimpin negara yang hadir, Pak? Tanggapan? Banyak sekali yang positif ya, karena juga kita dianggap realistis, kita dianggap seimbang,
saya juga terang-terangan mengatakan perdamaian hanya bisa datang kalau semua orang mengakui, menghormati dan menjamin keamanannya Israel. Israel pun harus dijamin keamanannya, baru kita bisa dapat perdamaian. Ya. Pak, kemarin dari Trump sempat memuji pidato Bapak, Pak. Pak Trump ada tanggapannya, Pak? Ya, beliau kan humoris ya. Baca ya. Oke. Terima kasih, Bapak. Saya sebetulnya nggak terlalu sadar bahwa saya itu ya. Mungkin itu apa ya, gaya saya aja itu ya. Usai memberikan keterangan pers, Presiden Prabowo Subianto melanjutkan lawatan kenegaraannya ke Ottawa, Kanada pada Rabu 24 September. Pesawat yang ditumpangi Presiden lepas landas dari Bandar Udara Internasional John F. Kennedy, New York, pada pukul 12:20 waktu setempat. Kunjungan ke Kanada dijadwalkan untuk pertemuan bilateral dengan Perdana Menteri Mark Carney di West Block, Parliament Hall, sekaligus penandatanganan kerjasama penting dalam kerangka Indonesia-Canada Comprehensive Economic Partnership Agreement. Dalam penerbangan menuju Ottawa, Presiden Prabowo turut didampingi Menteri Investasi dan Hilirisasi Rosan Perkasa Roslani serta Sekretaris Kabinet Teddy Indra Wijaya. Kemudian, Presiden Prabowo Subianto tiba di Bandar Udara Internasional Ottawa McDonald Cartier, Kanada, pada Rabu 24 September pukul 13.30 waktu setempat. Kedatangan ini menandai dimulainya agenda kunjungan resmi Presiden di Kanada untuk mempererat hubungan kerja sama strategis antara kedua negara. Di bawah tangga pesawat, Presiden Prabowo disambut langsung oleh Menteri Perdagangan Internasional Kanada, Maninder Sidhu, serta Duta Besar Kanada untuk Indonesia, Jess Dutton. Turut hadir pula Duta Besar Indonesia untuk Kanada, Muhsin Shihab, bersama Atase Pertahanan KBRI Ottawa, Marsma TNI Edwardus Wisoko Aribowo. Usai penyambutan, Presiden bersama rombongan terbatas menuju hotel tempatnya bermalam selama berada di Ottawa. Setibanya di hotel, ia mendapat sambutan hangat dari masyarakat Indonesia yang tinggal di Kanada. Dalam kunjungan resmi ini, Presiden Prabowo dijadwalkan menghadiri sejumlah agenda penting. Antara lain pertemuan bilateral dengan Gubernur Jenderal Kanada, Mary Simon, di Rideau Hall, serta pertemuan dengan Perdana Menteri Kanada, Mark Carney, di West Block, Parliament Hall. Pertemuan kedua pemimpin tersebut diharapkan semakin memperkuat kerjasama strategis Indonesia-Kanada di berbagai bidang. Salah satu agenda utama lawatan ini adalah penandatanganan Indonesia-Canada Comprehensive Economic Partnership Agreement. Perjanjian ini menjadi tonggak penting karena merupakan FTA pertama Indonesia dengan mitra dagang dari kawasan Amerika Utara. Sofia, umurmu berapa? 10. Kamu? Iya, Umurmu berapa? 10. 10. Wah, luar biasa. Sekolahnya di sini semua? Iya. Oh, terima kasih ya. Tuh, ini semua. Terima kasih semuanya. Saya melihat Presiden Prabowo dan Mr. Teddy, yes. Oh, senang sekali, saya agak menggetar, tapi saya tidak sempat berfoto dengan Pak Prabowo, tapi sempat berfoto dengan Pak Teddy karena selagi setting kali dengan dia. Pak Prabowo di sini, kami bangga sekali Pak Prabowo bisa kunjung melihat diaspora Indonesia yang ada di sini. Oh, kita excited. Kita tadi dari Montreal jam 9, kita udah nunggu sampai 3 jam di sini. Kita saling happy. Kita salaman, kita senang ketemu dan aku tadi video sama foto juga. Selanjutnya, Presiden Prabowo Subianto melaksanakan pertemuan bilateral dengan Gubernur Jenderal Kanada, Mary Simon, di Rideau Hall, Ottawa, pada Rabu 24 September.
Pertemuan ini menjadi agenda pertama Presiden dalam rangkaian kunjungan resminya di Kanada. Setibanya di Rideau Hall, Presiden Prabowo disambut hangat oleh Sekretaris Gubernur Jenderal Kanada, Ken McKillop. Setelah itu, Kepala Negara diarahkan menuju Large Drawing Room untuk melakukan pertemuan resmi dengan Gubernur Jenderal Mary dalam suasana penuh keakraban. Pertemuan tersebut mencerminkan penghormatan tinggi Kanada kepada Indonesia. Meski kunjungan Presiden Prabowo di Kanada berlangsung singkat, Gubernur Jenderal Mary tetap menerima secara langsung sebuah bentuk penghargaan yang menegaskan eratnya hubungan diplomatik kedua negara. Dalam dialognya, Presiden Prabowo dan Gubernur Jenderal Mary menegaskan kembali nilai-nilai bersama yang dijunjung kedua negara, yakni demokrasi, pluralisme, dan multikulturalisme. Kesamaan prinsip ini menjadi fondasi penting dalam memperkuat kerjasama bilateral di berbagai bidang. Keduanya juga menyoroti pentingnya mempererat people-to-people kontak antara masyarakat Indonesia dan Kanada. Hubungan yang kuat di tingkat masyarakat diyakini dapat mendorong kolaborasi di bidang ekonomi, pendidikan, budaya, serta memperkuat persahabatan antar bangsa. Lebih jauh, Presiden Prabowo menekankan pentingnya memperluas ruang kerjasama Indonesia-Kanada secara lebih menyeluruh di masa mendatang. Hal ini sejalan dengan visi kedua negara untuk mewujudkan pembangunan berkelanjutan dan meningkatkan kesejahteraan rakyat secara inklusif. Pertemuan tersebut menjadi simbol komitmen kedua negara untuk terus berkolaborasi menghadapi tantangan global. Setelah diterima langsung oleh Gubernur Jenderal Mary Simon, Presiden Prabowo Subianto melanjutkan agenda kenegaraannya dengan melakukan pertemuan bersama Perdana Menteri Kanada, Mark Carney. Pertemuan digelar di West Block, Parliament Hill, Ottawa pada Rabu 24 September. PM Carney menyampaikan sambutan hangat kepada Presiden Prabowo. Ia menegaskan bahwa kunjungan tersebut menjadi momen bersejarah yang menandai langkah baru bagi hubungan Indonesia dan Kanada. Dalam pidatonya, PM Carney menekankan bahwa di tengah situasi global yang penuh disrupsi, Kanada memandang Indonesia sebagai mitra strategis. Ia menilai kerjasama dengan Indonesia sangat penting dalam membangun kekuatan ekonomi serta memperdalam hubungan perdagangan kedua negara. PM Carney juga menyinggung pidato Presiden Prabowo di sidang Majelis Umum PBB. Ia menyebut pidato tersebut penuh kekuatan dan inspirasi, mencerminkan semangat solidaritas yang sejalan dengan visi Kanada dalam menghadapi tantangan global. Lebih lanjut, PM Carney menyoroti penandatanganan Indonesia-Kanada Comprehensive Economic Partnership Agreement. Ia menegaskan bahwa perjanjian dagang ini merupakan yang pertama kali dilakukan Kanada dengan negara ASEAN dan diyakini membawa manfaat besar bagi kedua belah pihak. Selain perdagangan, kedua negara juga sepakat untuk memperkuat kerjasama di bidang pertahanan dan keamanan. Hal ini dianggap penting demi mewujudkan perdamaian serta stabilitas kawasan yang menjadi prioritas bersama Indonesia dan Kanada. Menutup sambutannya, PM Carney menegaskan bahwa Kanada memiliki misi yang sejalan dengan Indonesia dalam membangun ekonomi yang lebih kuat. Ia bahkan mengutip pernyataan Presiden Prabowo di PBB, menekankan komitmen terhadap tatanan multilateral. Perdamaian, kemakmuran, dan kemajuan bukan hanya hak istimewa segelintir orang, tetapi hak semua orang, pungkasnya. Good afternoon, everyone. Bonjour tout le monde. This is a very happy, momentous occasion. President Subianto, President Prabowo, thank you for honoring us. Thank you for honoring us with your visit to Canada today. It is a pleasure to welcome you, your delegation, to be here with our Minister of National Defense, our Minister of International Trade, our Ambassador, our Special Envoy, Ian McKay, and particularly to come at a critical time for Indonesia, for Canada, if I may, for Asia, for the world, for our workers and businesses, because, and the President and I, as you know, are just coming back from New York and the General Assembly, which reconfirmed that the world is changing rapidly. We know the global trading system is being disrupted, geopolitics are realigning, the AI, artificial intelligence, sustainable revolutions are gathering pace. And in Canada, what this hinge moment has underscored is that we need to build our economy strong at home, as you are doing, and to diversify and deepen our trade and security relationships abroad. And Mr. President, we're proud
to build those relationships with those who greet new challenges with hope and optimism grounded in an unwavering belief in the solidarity of all peoples. And when I say that, I'm quoting from your eloquent speech and powerful speech to the General Assembly yesterday. And in this spirit, I'm pleased to announce that alongside with the President, we are signing the Canada-Indonesia Comprehensive Economic Partnership Agreement, or CEPA. This is our Canada's first ever bilateral trade agreement with an ASEAN country. It's a game-changing agreement. Once it's fully implemented, it means that over 95% of the tariffs on Canada's current exports to Indonesia will be reduced or eliminated. They will all be at preferential rates, making our exports obviously far more competitive and giving Canadian workers and businesses greater access to a market of over 300 million people, a GDP of $2 trillion that will rise rapidly given your policies. En français, pour un moment, en éliminant ou en réduisant les obstacles tarifaires et non tarifaires, nous générons de nouvelles occasions pour les entreprises canadiennes, et surtout dans le domaine de l'agriculture, l'agroalimentaire et des pâtes et papiers. Colleagues, friends, this is the right deal at the right time with the right partner. This is our largest export market, Canada's largest export market in Southeast Asia. It's an economy, I just referenced the ambitions, the pace of growth. It's an economy that is projected to be one of the world's top 5 economies in a few decades. And it's an agreement that brings our countries closer together and will help unlock those major opportunities. And to further that process, also, we are agreeing and launching a new market leader partnership agreement between our Export Development Agency, Export Development Canada, and the Indonesia Investment Authority. It's a partnership that will mobilize over $800 million in private capital for Canadian exporters and investors across priority sectors ranging from infrastructure, digital services, renewable energy, and advanced manufacturing. Nous saluons aussi la signature d'un accord le Conseil canadien des affaires et la Chambre de commerce et d'industrie de l'Indonésie qui s'ajoutent à ces efforts. Et ce protocole va permettre de renforcer les liens entre entreprises de nos deux pays. Les missions commerciales bilatérales annoncées dans le cadre à cet accord créeront un solide réseau d'alliances commerciales. We know we live in a increasingly divided and dangerous world, so economic strength, economic agreements need to be reinforced by shared efforts for security. And that's why Canada and Indonesia are also announcing a new defense cooperation agreement, and I'd like to thank the Chief of the Defense Staff for joining us today. We will deepen our collaboration in maritime security, cyber defense, peacekeeping, military education. This is critical for Canada as part of our Indo-Pacific strategy, and it sends a strong signal to the world that Canada and Indonesia are committed to working together for peace and stability in the region and beyond. With these new trade, investment, and security partnerships, we're creating the certainty and the security that our businesses need to increase trade and investment and in turn to drive sustained growth that benefits and empowers our workers. Ces accords marquent une nouvelle ère de partenariat avec l'Indonésie et la région Indo-Pacifique. Et nous espérons que ce sont les premières de longue série. Mr. President, Canada shares your mission to build a stronger, more resilient economy at home and in Asia and around the world. And we stand with your commitment, and again I'm going to quote from your remarks yesterday, your commitment to a multilateral order where peace, prosperity, and progress are not the privilege of few, but the right of all. Thank you
for building that world with us. And I'll give you the floor. Thank you very much, Prime Minister. First of all, I would like to thank Prime Minister Carney and your government for receiving me at short notice. I also apologize that I could not come to the summit that you invited me to come on behalf of the Global South because of very tight scheduling. But as I promised, the soonest possible opportunity, I would like to meet you. And thank you very much for giving this opportunity at short notice. I knew you just flew in from New York also. I just got here ahead of you. So this is a great opportunity. We have very good relations. Traditionally, Indonesia and Canada, I think, enjoyed a very good relations. We consider Canada to be a very responsible, mature, leading power of the West, but with great empathy for the concerns of the developing nations, for the concern of the Global South. Canada has always been present in many programs of poverty alleviation, assistance in health, assistance in agriculture, in fishery. And also, we have very good traditional cooperation in the field of peacekeeping. Many of our officers, many of our troops served under Canadian commanders in many areas of the world. So we continue to be committed to international peacekeeping, and we hope that we can be always of use in our cooperation. So we are very appreciative of Canada's leadership in the international field. By tradition, many years of wise, stable leadership. So we value this. We value our cooperation. And today, the signing, I think, of the Indonesia-Canada CEPA, Comprehensive Economic Partnership Agreement, is very, very important for us, very strategic economically and politically. And so I'm very happy to be here for the signing of the CEPA. And I think this will be a historic moment. It will prove to be a significant milestone. And as you mentioned, we worked very hard, sir. We studied 9,000 pages of agreement. That's over there. That's right. Yes. You're up all night. So, I mean, but anyway, we are here to witness and sign this great agreement. So I'm very proud, I'm very lucky to be the Indonesian president who brings this back to Indonesia. Also, the Memorandum of Understanding on Defense Cooperation, we value this. We value our relationship with Canada. We would like to send more of our young people to study here, to be trained here, and to work together in the field of defense in the future. We are both Pacific powers. And I think it behooves us to be close friends and cooperate with each other.
the agreements between our business councils, I think, is very, very important, and I commend our business leaders in achieving this progress. So, Prime Minister, thank you very much. I also was received very well by your Governor General, and I hope to host you in Indonesia. And I really admire Canada. As a young kid, I always wanted to be a Mountie. No, it's serious. I was serious. I really. So, but maybe I come back in a private capacity, just to. We can get you to the So, thank you very much. Merci beaucoup. Thank you. We will now proceed with the signing ceremony. Merci. Nous allons maintenant poursuivre avec la cérémonie de signature. For Canada, the Honourable Meninder Sidhu, Minister of International Trade, and for the Republic of Indonesia, His Excellency Budi Santoso, Minister of Trade. Pour le Canada, l'Honorable Meninder Sidhu, Ministre du Commerce International, et pour la République d'Indonésie, Son Excellence Monsieur Budi Santoso, Ministre du Commerce. The ministers are signing on behalf of the Republic of Indonesia and Canada, the Indonesia-Canada Comprehensive Economic Partnership Agreement. The agreement represents a significant milestone in our long-standing bilateral relationship and is underpinned by a shared commitment to rules-based trade, open markets, and inclusive economic growth. Les ministres signent au nom de la République d'Indonésie et du Canada l'accord du partenariat économique global entre l'Indonésie et le Canada. L'accord représente une étape importante dans nos relations bilatérales de longue date, étayée par un engagement commun en faveur d'un commerce fondé sur des règles, de l'ouverture des marchés et d'une croissance économique inclusive. Now, please welcome the next signatories. For Canada, the Honourable David J. McGuinty, Minister of Defence, and for the Republic of Indonesia, His Excellency Rosan Perkasa Roslani, Minister of Investment and Downstream Industry and Chairman of the Investment Coordinating Board. Veuillez maintenant accueillir les prochains signataires. Pour le Canada, l'Honorable David J. McGuinty, Ministre de la Défense, et pour l'Indonésie, Son Excellence Monsieur Rosan Perkasa Roslani, Ministre de l'Investissement et de l'Industrie en aval et Président du Conseil de coordination des investissements. The ministers are signing on behalf of the Ministry of Defence of the Republic of Indonesia and the Department of National Defence of Canada a new Memorandum of Understanding on cooperative activities in the field of defence. This Memorandum of Understanding will broaden opportunities for defence cooperation between Canada and the Republic of Indonesia. Les ministres signent au nom du Ministère de la Défense de la République d'Indonésie et du Ministère de la Défense nationale du Canada un nouveau protocole d'entente sur les activités de coopération dans le domaine de la défense. Ce protocole d'entente permettra d'élargir les possibilités de coopération en matière de défense entre le Canada et la République d'Indonésie.
Now, please welcome the next signatories. For Canada, Mr. Goldie Hyder, President and CEO of the Business Council of Canada. And for Indonesia, Mr. Anindya Novian Bakri, Chairman for the Indonesian Chamber of Commerce and Industry, CADIN. Veuillez maintenant accueillir les prochains signataires. Pour le Canada, Mr. Goldie Hyder, Président et PDG du Conseil canadien des affaires. Et pour l'Indonésie, M. Anindya Novian Bakri, Président de la Chambre de commerce et de l'industrie de la République d'Indonésie, CADIN. Mr. Hyder and Mr. Bakri are signing on behalf of the Business Council of Canada and CADIN Indonesia a new Memorandum of Understanding concerning cooperation in commerce, trade, and investment. This Memorandum of Understanding will result in a closer partnership between business communities in both countries and will support the growth of a stronger Canada-Indonesia trade and investment relationship. Monsieur Hyder et Monsieur Bakri signent au nom du Conseil canadien des affaires et de CADIN Indonésie un nouveau protocole d'entente concernant la coopération en matière de commerce, d'échange et d'investissement. Ce protocole d'entente permettra de renforcer le partenariat entre les milieux d'affaires des deux pays et favorisera le développement des relations commerciales et d'investissement plus solides entre le Canada et l'Indonésie. Thank you. This concludes the official signing ceremony. Merci. Ceci conclut. Setelah pertemuan resmi, Presiden Prabowo menghadiri jamuan makan malam yang digelar oleh Perdana Menteri Kanada, Mark Carney, Rabu malam 24 September. Jamuan makan malam ini dilakukan di Fred and Elizabeth Fountain Garden Court, lantai 1, National Gallery of Canada, Ottawa. Jamuan ini menjadi bagian dari rangkaian kunjungan resmi Presiden Prabowo ke Kanada yang bertujuan memperkuat kemitraan strategis antara kedua negara. Setibanya di lokasi, Presiden Prabowo disambut hangat oleh PM Carney. Sebelum makan malam, keduanya berkesempatan berkeliling National Gallery of Canada, di mana PM Carney menjelaskan koleksi seni dan pameran yang mencerminkan sejarah serta identitas budaya Kanada. Suasana diskusi berlangsung hangat dan akrab dengan pertukaran pandangan mengenai seni, sejarah, dan nilai budaya yang sekaligus mempererat komunikasi di luar pertemuan formal. Acara makan malam dihadiri pejabat tinggi pemerintahan Kanada serta sejumlah tokoh penting dari berbagai kalangan. Suasana hangat dan bersahabat mencerminkan komitmen kedua negara untuk memperkuat kerjasama di berbagai bidang. Kehadiran Presiden Prabowo menjadi simbol tekad Indonesia dan Kanada untuk membangun hubungan yang semakin erat, saling menguntungkan, dan berorientasi pada masa depan. Setelah menggelar pertemuan bilateral dengan Gubernur Jenderal Kanada, Mary Simon, dan Perdana Menteri Kanada, Mark Carney, di West Block, Parliament Hill, Presiden Prabowo Subianto melanjutkan perjalanan kenegaraannya menuju Amsterdam, Belanda. Pesawat yang membawa Presiden beserta rombongan terbatas lepas landas dari Bandar Udara Internasional Ottawa McDonald Cartier pada pukul 21.00 waktu setempat. Keberangkatan Presiden Prabowo disaksikan dan dilepas secara resmi oleh sejumlah pejabat tinggi, termasuk Duta Besar Kanada untuk Indonesia, Jess Dutton, Duta Besar Republik Indonesia untuk Kanada, Muhsin Shihab, serta Atase Pertahanan KBRI Ottawa, Marsma TNI Eduardus Wisoko Aribowo. Perjalanan menuju Belanda ini menjadi bagian dari rangkaian lawatan resmi Presiden yang bertujuan memperkuat kerjasama bilateral serta memajukan kepentingan strategis Indonesia di kancah internasional.
Setelah menempuh perjalanan dari Bandar Udara Internasional Ottawa McDonald Cartier, Kanada, Presiden Prabowo Subianto tiba di Amsterdam, Belanda, pada Kamis 25 September 2025. Kedatangan Presiden Prabowo menandai dimulainya rangkaian kunjungan resmi Indonesia di Belanda. Presiden Prabowo disambut secara resmi oleh perwakilan pemerintah Belanda serta pejabat diplomatik Indonesia di Belanda. Kedatangan ini menjadi momentum untuk memperkuat hubungan bilateral kedua negara sekaligus melanjutkan agenda diplomatik dan kerjasama strategis yang telah direncanakan. Rombongan Presiden akan melaksanakan sejumlah pertemuan penting selama kunjungan resmi ini, termasuk agenda bilateral dan diskusi mengenai kerjasama di bidang ekonomi, investasi, serta isu strategis lainnya yang menjadi kepentingan bersama. Setibanya di hotel, Presiden Prabowo disambut meriah oleh warga Indonesia yang berada di Belanda dan telah menunggu kedatangannya, menciptakan suasana hangat dan penuh antusiasme. Bukan bertemu Pak, saya salaman, kemudian saya selfie juga. Wah seneng banget dan bangga sekali punya foto berdua dengan Pak Prabowo. Tapi buat saya tuh tadi tampaknya bukan seperti Pak Prabowo yang biasa saya lihat di media gitu ya. Low profile, senang sekali. Dan ada pesan dari kami, sering-sering nengok kami yang ada di Belanda. Dan Bapak langsung, Pak boleh selfie? Boleh. Alhamdulillah, senang bisa bertemu Pak Prabowo. Gagah. Selamat datang di Amsterdam, Bapak Prabowo. Saya senang banget ketemu Pak Prabowo. Saya sudah jauh-jauh dari Den Haag juga sampai ke sini. Ini sangat hari yang bersenang di hidup ini.